Croeso I Uned 7 y cwrs Sylfaen. Helen dwi. Yn Uned 7, dyn ni'n dysgu mynegu barn. Dyn ni'n dysgu how to express an opinion using dwi'n meddwl. Dwi'n meddwl. Nawr, yn Gymraeg, dyn ni'n dweud dwi'n meddwl bod. Felly, shwt mae dweud Sam is in work? Mae Sam yn y gwaith. I ddweud I think Sam is in work, dyn ni'n dweud dwi'n meddwl bod Sam yn y gwaith. So, mae Sam yn y gwaith, chop off the mae, put in the bod. Dwi'n meddwl bod Sam yn y gwaith. Dwi'n meddwl bod Sam yn y tŷ. Dwi'n meddwl bod Sam yn y clwb rygbi. Beth yw I think Sam is in the office? Dwi'n meddwl bod Sam yn y swyddfa. Iawn. Nawr, I'm going to give you the two halves, join them together gyda bod. Dwi'n meddwl mae strictly yn dda. Dwi'n meddwl bod strictly yn dda. Dwi'n meddwl mae pobl y cwm yn dda. Dwi'n meddwl bod pobl y cwm yn dda. Dwi'n meddwl mae rygbi yn dda iawn. Dwi'n meddwl bod rygbi yn dda iawn. Dwi'n meddwl mae golf yn ddiflas. Dwi'n meddwl bod golf yn ddiflas. Felly, if we're naming a person or a thing or a place name, it's easy. Drop off the mae and put the bod in. Mae Mair yn y tŷ, dwi'n meddwl bod Mair yn y tŷ. Mae Aled yn y tŷ, dwi'n meddwl bod Aled yn y tŷ. Hapus? Nawr te. Os dwi eisiau siarad am Aled, ond dwi eisiau dweud I think he is, dyn ni'n newid tipyn bach. To change it a little bit. Right. Anghofiwch bod am funud. Beth yw yn Gymraeg his brother? Ei frawd e. Iawn. Ei, his, treigl meddwl. So bod, ei fod e. Gwrandewch. Dwi'n meddwl bod Aled yn y tŷ. I think he's in the house. Dwi'n meddwl ei fod e yn y tŷ. Dwi'n meddwl ei fod e yn y tŷ. Dwi'n meddwl ei fod e yn y tŷ. Should mae dweud, I think he's in work. Dwi'n meddwl ei fod e yn y gwaith. Yn y clwb rygbi? Dwi'n meddwl ei fod e yn y clwb rygbi. Yn y car? Dwi'n meddwl ei fod e yn y car. Yn y siop?
Dwi'n meddwl ei fod e yn y siop. Dwi'n meddwl bod Aled yn y tŷ. Dwi'n meddwl ei fod e yn y tŷ. Dwi'n meddwl bod Mair yn y tŷ. Nawr, dwi eisiau dweud, I think she is. Okay, beth yw her brother? Ei brawd hi. Ei, her, dim treiglad. So nawr, ei bod hi. Dwi'n meddwl bod Mair yn y tŷ. Dwi'n meddwl ei bod hi yn y tŷ. Dwi'n meddwl ei bod hi yn y tŷ. Dwi'n meddwl ei bod hi yn y tŷ. A chi? Dwi'n meddwl ei bod hi yn y tŷ. I think she's in the office. Dwi'n meddwl ei bod hi yn y swyddfa. Yn y siop. Dwi'n meddwl ei bod hi yn y siop. Yn y garage. Dwi'n meddwl ei bod hi yn y garage. Dwi'n meddwl bod Aled yn y tŷ. Dwi'n meddwl ei fod e yn y tŷ. Dwi'n meddwl bod Mair yn y tŷ. Dwi'n meddwl ei bod hi yn y tŷ. Dwi'n meddwl bod Aled a Mair yn y tŷ. So, I think they are. Beth yw their brother? Ei brawd nhw, dim treiglad. So, ei bod nhw. Ei bod nhw. Oh, I think they are. Dwi'n meddwl ei bod nhw. Dwi'n meddwl ei bod nhw. Dwi'n meddwl ei bod nhw. A chi? Dwi'n meddwl ei bod nhw. Dwi'n meddwl ei bod nhw'n gweithio. Should I dweud, I think they're helping. Dwi'n meddwl ei bod nhw'n helpu. I think they're teaching. Dwi'n meddwl ei bod nhw'n dysgu. I think they're playing. Dwi'n meddwl ei bod nhw'n chwarae. So, dych chi'n gweld? Enwi. If we name the person or object, we just use bod. Dwi'n meddwl bod, take the I out. Yeah? Ond, bachgen, dwi'n meddwl ei fod e. Mair, dwi'n meddwl ei bod hi. Dwi'n meddwl ei bod nhw, that they. Dwi'n meddwl ei bod nhw. Ond, teitl yr uned yw mynegu barn, expressing opinion. Y cwestiwn, beth dych chi'n feddwl? Beth dych chi'n feddwl? What do you think of? Beth dych chi'n feddwl o? Beth dych chi'n feddwl o? What do you think of Strictly? Ask me what I think of Poblicum. Beth dych chi'n feddwl o Poblicum? Dwi'n meddwl bod Poblicum yn iawn. Ask me what I think of Newsnight. Beth dych chi'n feddwl o Newsnight? Dwi'n meddwl bod Newsnight yn dda iawn. Ask me what I think of rugby.
o rygbi? Dwi'n meddwl bod rygbi yn gyffrous. Ask me what I think of golf. Beth ydych chi'n feddwl o golf? Dyn ni ddim yn treiglo golf. Beth ydych chi'n feddwl o golf? Dwi'n meddwl bod golf yn ddiflas. So, ydych chi'n gweld? To think that. Dwi'n meddwl bod. Dwi'n meddwl ei fod e. Dwi'n meddwl ei bod hi. Dwi'n meddwl ei bod nhw. But remember to take the my out. Mae e'n dda. Dwi'n meddwl ei fod e'n dda. Mae hi'n dda. Dwi'n meddwl ei bod hi'n dda. Mae nhw'n dda. Dwi'n meddwl ei bod nhw'n dda. A dyna ni. Uned 7. Os ydych chi'n hoffi'r fideos, edrychwch ar YouTube Dysgu Cymraeg. Diolch yn fawr. Hwyl.